Watwi phano current tongo nani ang. Current tamjit mobile khe colour se kaliya kaham khe. Watwi phaina waisa ni se moi maising buphang waisa swbai kwlang thago. Ses. Oro hapwi tongnaikha. Mankha ri kaisa, omono blouse ragwi himnai ang. Nongno phunukgani tongdi. Omo puila mohai khe charta khe thebwi nawi nai, charta khe thebmani pore hwnkha hwnkhe sunai, mane nini solda ni map sunai, hwnkhe solda nongni je wngo aboni dui bak khe suo ang bo, hwnkha hwnkhe ani 14, mane 15 hai tamo ani yabla ani amani hwnkhe ba 15 phaimani ang 7.5 khe nakha, hwnkhe yang bebakno sari digi bebakno 7.5, 7.5 khe mano solda hwnkhe 7.5, 7.5 khe ang bebakno suwi nai rigi paigwna nai tongdi norok. Bebak digi no homan da wng nai naidi, eko ang bo nai naikha, yang twibo 7.5, yang saka twibo 7.5, bebak digi no 7.5 wngna nango, hwnkhe 7.5, 7.5 khe sui paimani pore ang o bebakno o charta rikjak, omo bebakno mane kolok kolok khe dai rigi nanai, hwnkhe nai tongdi norok ang sui nai rigi paigwna tabuk. Tabuk ang teisa sui tong phiro, yang tei 7.5, yang tei 7.5, mane thik da wngkha yang rigmani, aboni bagwi no teisa nai tongo. Tei bebak no thik no wngkha, hwnkhe tabuk ang scale bai rignai, norok bo scale bai rigwi nadi, scale bai hai khe rigwi nadi. Rigwi nabai khe tabuk wngkha hwnkhe eko scale bai. Hwnkhe tabuk rigwi namani pore ang ayang pura rigwi najakliya, hwnkhe abono nongno phunugwi rwmano. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang oro waist length nao, mane waist length ya, waist round se, waist length hwnkhe nai se paikha ang. Waist length namani pore waist round bo ang bwswk phainai. Waist round no hwnkha hwnkhe chwng char bai bak ma rwnai, hwnkhe ang char bai bak rwui no je phaimani no ri rwkha. Hwnkhe omo tabuk ang suja khe rigi painai, aboni pore hwnkha hwnkhe naitongdi ang tangkhai, hwnkhe ayang side o waist length chwng jesa jora nao aroni simi saka 2.5 inchi ma nao, hwnkhe yang khe 3, bwskango hwnkhe 3, ayang khe 2.5, mane abo kekhek wngnai jata hwnkhe. No ba the khe naidi hwnkhe yang hwnkhe tabuk ang mane ketaini ta, ketaini nawi tongo, nai naidi. Tabuk ang hwnkhe ketaini map nakha, yang ketai bwkhago rigi nakha, hwnkhe ketaini mane o shoulder ni pore ang golani rainajak ai rigi nakha nongno. Current rok kwrwi mobile rok charge kwrwini bagwi ang aphuru phunuk manliya, hwnkhe mo mane light thangkha ta. Current kwrwi, current phaisa taisa video khainai, hwnkhe bo ang aphuru khe rigi se paikha, hwnkhe nongno taisa current rok tong phuru hwnkhe kaham khe no phunukgano pura clear kheno puilani simi no hwnkhe naitong tuphano omo ordek ni simi phano naidi, puilani to ordek phunukjak, kwchar simi se kisa phunuk manliya. Omswk jora tei rai paigra kha, hwnkhe o kuchi o jaga kuchi kuchi hai khe khainani hwnkha hwnkhe taisa ma ranai, hwnkhe naitongdi norok ang phunukgano. Ar mobile kaham khe peremani bagwi se ang ani mobile stand kisa hamya wngwi tongkha bagwi. Haino ma tei hai khe plan khe chumna hwnkhe to sugwi chumwi mankha yaktwk rawi nai. Gona de ang nogoni yaktwk jora ribaikhe yaktwk hwnkhe jora rwkha ar o bwskangni omo, omo eko jora riya oro kaisa hai khe bethep khaina nangnai. Bwrwichwk rokni ba yang kaisa khe khaina nangnai omo subiya ko ang ano machine bo kwrwi bwla hwnkhe yang tolni moto khaiya ko yang chwng yang 3 yang khe 2.5. Yang se 3 yang khe 2.5 mo thepjak pura khe atwi wng tong diba. Amo bagwi oro khe kisa kotor oro khe kisa bara wng tong. Hwnkhe ko nainaidi ang bo suk paikha hwnkhe se phunuknai nongno. Ar machine bo kwrwi hwnkhe oroni ri bo kisa short wngwi tongkha. Omo paikha hwnkhe se sukha hwnkhe se olo phunukgano. Ar ang tei kaisa ri kwtal painai nongno puilani simi kaham khe phunukgano. Mane norok wngkha omo to blouse ya diba, blouse da naina muchung na khe oino da. Ang to aswk riya kho hwnkhe kurti rwngkha kaisa, kurti da nainai na khe blouse comment khaidi ta. Comment khaiya hwnkhe ang je phunukna ai je phunukna muchung mani abono phunuknai. Ang sermani singra nani design bahai wngkha. Yang tei rajak hwnkha hwnkhe watwi jora ba watwi bai tongo tabuk mani chai naganai watwi jora hwnkhe chana muchungo abang rok kusu jes phano.